Проблемас иҳамаз ҳара ҳамацара ҳакәӡам, уи ҳара ҳқыҭа еиԥш проблема дуны ирыман, наҟ нырцәала иҟоу Тәыруа аганахьы, Уарча ақыҭа, нас ара Кациҳабла ҳәа ауп ақыҭақәа иҟоу, абарҭ ақыҭақәа ахьтәа, нас аеропорт ахь, нас абри апроблема дуны иҳаман абри аӡхыҵра азыҳәан. Абыррахь ҳцеит, премьер-министр Александр Валентинович ҳаан, нас араион ахадараҿ ҳаан, нас еиқәыршәаны ҳааин ҳахәаԥшын, аекологиа аҿынтә иааин иахәаԥшын, ирбеит, игәарҭеит ашәарҭара ду шаҟаз. Ашәарҭара ду, аиашазын, 30 аҭӡы, арахь ҳганахьала 30 аҭӡы ауааԥсыра инхо, нас аԥырхага ӷәӷәа рнаҭан, аԥырхага. Объём работы, по которому здесь выполнено много. Мы работаем уже на протяжении 2,5 месяцев, начиная от низа моста автомобильного и выше. Такую работу на реке здесь не проводилось на протяжении 30 лет. Это точно.